Yho, mntwana, imali ndikuthengele. Hayi bo, uthengele mna ezi chips. Hayi bo, uthe ufuna ii-chips nje baby? Hayi akanti ndifuna ezi chips mna. Andizifuni ezi baby chips, ndithe ezi hana singathi zinamaqhuma. Ezibona Kanti namaqhuma? ewe, ezi ingathi zinamaqhuma ezi zimile kanje. Ezi zimile kanje. Hayi, andizazi ezo. Ntoni igama lezaa chips na? Ezi zinelaa phepha liblue baby. Oh, ndiyazibona. Uthe ezi zimile kanje wena? Ewe. Oh, ndiyazibona. Busi, wena busi ungathi uclever kanti udomu nje wena. Uhluleka ubiza igama nje. Zii-domestos kaloku eziya. Intoni? Zii-domestos. Uba utsho ezi zikanje, ufike zisephepheni eliblue. Zine-flavours kodwa abantu bathanda eziya zisephepheni eliblue. Zii-domestos. Ayizo-domestos baby. Sundiphikisa busi. Ezaa chips zimile kanje zisephepheni eliblue. Zii-domestos. Baby domestos into yoklina. Ayisoze zibe zii-domestos. Kaloku zii-domestos ezityiwayo eziyana. Kunjani kanti? Ndiphilile phepha kondo kunjani? Kaloku ii-domestos wena uthi ii-domestos yoklina. Ewe. Kaloku ii-domestos etyiwayo leya. Ezaa chips zinje baby. Zinje net kanje. Ezingathi zinamaqhuqhuma. Ziphepheni eliblue. Zii-domestos. Hayi siyacinga igama lazo ayizo-domestos. Busi wena busi undwebele nje ungatshayiswa ziimoto wena. Domestos. Zii-domestos ezaa chips. Busi zakunika imali ngoku uhambe uye eSpar ufike uthenge ii-domestos uzobona uba za kunika zona. Namali. Hayi bo.